Sslam Ṛebbi nnbi fell-awen, bonjour, azul, akka tettwalim d taddart n Lemṣella, taddart ideg d-teḍra tmeɣra n tbexsisin ussan iɛeddan, anda d-nemlal yiwen qqaren-as Ccix Naṣer, yeznuzu tiḥcicin d ddwa i imuḍan, i lehlakat mačči d yiwen, ad wen-t-id-nesteqsi à cette occasion. Tanemmirt. Acḥal n nnuɛ i tesɛiḍ n teḥcicin? Aṭas i sɛiɣ, ddeqs. Ur d-wwiɣ ara akkit. Acḥal n nombre? Acḥal? Le nombre, sɛiɣ waḥed 35. 35. Sɛant akkit ddwa i kac ḥaǧa? D ddwa général tagi. Wallah. D ddwa général, aql-i 27 ans ki dagi xeddmeɣ, deg mi yemmut jeddi, ad t-yerḥem Ṛebbi. Refdeɣ-d, ttkemmileɣ seg tas n Mathieu n Québec. Iɣrem d abrid n yisali ar teslent. Ssneɣ tamurt-nni. Ad wen-henni leǧwayeh-nni ɛla kulli ḥal. Adewwar-nneɣ deg Iɣrem. Nekki, At Dawed, At Leḥḍir d asawen. Voilà, nekki zedɣeɣ deg Urafu. Arafu. Nnig ssuq n ṭumubilat i zedɣeɣ. Voilà. Amek, d acu ileḥḥun mliḥ i teḥcicin-agi? Tiḥcicin nekki, ceggɛen-iyi-d deg Lkanada, ceggɛen-iyi-d deg la Suède, ceggɛen-iyi-d deg la Suisse, ceggɛen-iyi-d deg Fransa, tlata leḥwayeǧ. La prostate, le côlon, le diabète. D acu i tent-ilaqen? D tigi, ha-nt-a dagi. Wagini le côlon, 32 plantes variées. Ddukel dagini. Wagi. Acḥal i teswa yiwet akka? 30000, illa 60, illa 80. Wagi le côlon. Anɛam. Wagi ma tesɛa les hémorroïdes, ɣur-k 20 jours, mmuten. Ɣur-i wagi le diabète. Wagini c'est 20 plantes. Ha-t-aya. Wagi d anect-a. Yexḍel, 20 plantes yexḍel daxel. Anɛam. Wagi, xaṭi. Le diabète. Infusion ara txedmeḍ. Ur tesserkam ara la plante, même zzeɛter ur, juste ad rekmen waman ad texmer daxel. Ur tesserkam ara. La plante ma temmut tḍeggir akk. D acu nniḍen? Donc ur tesserkameḍ ara tihina, txedmeḍ kan deg waman. Xaṭi, infusion, serkem aman, alamma rekmen, kkes-iten-id, txemreḍ daxel. Ah, d'accord. Sɛiɣ tagi, tanult-agi diɣen, ceggɛen-iyi-d fell-as, la prostate. Prostate. La vergine i s-qqaren. Acḥal yellan daxel-is? Tagi i ta. Oui. Wagi d ifer kan, wagi, yeẓẓel. Wagi d ifer, wagi yesɛa asɣar. Voilà. Wina d lɛali-t i la prostate, hein? La prostate, la gastrite, nettoyage de la rate. Yettnettoyi la rate mliḥ. Acḥal yeswa winna? Akkagi xdem 20 000. Akkagi xdem 10 000. Sɛiɣ romarin. Le romarin royal, axaṭer ma d romarin 300.